dugar kesepti habdi tam nuhunba tomonai faising telangnai dugar kobo kotol tei lama bakua borok kubang mano aboti himo muthangma faising telangnai dugar ke kesep tei kepleng kisa borok se aboti himo angno lama angno kubui tei mutangnai ani bisingti phayake kebo afani aro phai manja krosa katheina ni namkha bole singno khairo mabang surprise isu theina namkha kahamni dakto nanya hamyani senango ang tong thartei kothar nai rokno hingna phaya basijak rokno se sumjok yakarei kothaki budon nei reina phaya hodasa arnungna musung phiro nung nukdi nini poito nono nukdekha arnungni mangkha arnungni mangkha arnungni kaw arnungni mangkha sangno hamzagu muthangna bangu lama nosnamai kerakha ang norokno samano khnadi tei sawi manna naidi borokni bukugo hapnai abotui manei borokno hamya khlaya tamoke bukutui ongkhonai se hamya khlaya tamni hinba borokni bisingni bini bukha bisingni se omorok ongkhoro tamni hinba aroni se wansupung hamyarok ongkhoroi butharuo tomung bijla tongruo waijaruo khogruo kok tatal saruo boini mungi kok tatal saruo omotui rokse borokno hamya khlayo sini susapa nakana bangu krosa katheina ni namkha oh cross ni the sunso sonali baga so bright crystal theina namkha so bright crystal theina namkha so bright crystal theina namkha Muito mansiwo tini Sobray ni satog sakmano Bekale huzang gikanya Sobray no pok malia Sobray no pok malia Muito mansiwo tini Satog sang marog no muito manke Grosa ka thai mano muito manke
no